Laithai ni, July 17. Tuni a ding Job a lian 38, a neu 31 pan 41. Vana om nate zuih ding ngeina bawlsak thei na hi hiam? Job a lian 38, a neu 33. Pasian khutma. Tuithete pen lendan a lamdang le thuakzawhna a nei ganhing no nam khat ahi hi. Huih lakah nuamtak a gamtat theihzia hoihtak kikanin tua panin vanleng bawlna ah ki-etteh hi. A khazap pen second khatin 30 vei ahih lam, a tung pan kiasuk vat ahih leh second 0.2, second zasehsuah nih tangkik thei ahih lam nung deuhin mipilte in mukhia hi. A mitte un second khat sungin lim le mel 200 mu thei ahih manin a len nading lampi a nensi-in khensat thei uh hi. Pasian pilna le geltawm siamna pen hih pian ngeizia i leitung mun citengah kimu thei hi. Job sungah Job in a langkhatah ama thuakna, a langkhatah Pasian hoihna le dikna haksapi-in leptuah sawm hi. Pasian in vana om nate zuih ding ngeina bawlsak thei a, lei-a om nate zuih ding ngeina bawlsak thei na hi hiam, ci hi. Pasian in vasate, keelte a kipan leitunga a gol pen gamsapite dong tampi tak lakkhia hi. Ganhing khat ta a nuntak zawh nadinga a kisamte hitaleh, a note gilkiala a hamna hitaleh, Pasian in phawk hi. Pasian in ganhingte a nuntak theih nading zia le tong khat tek pia a, gentehna in vasa kalaohte manlang mahmah in bawngtalte thahat mahmah uh hi. Tuithei khat i kilamzia bangzahin lamdang ahi hiam? I sinbeh ding thu tampi om hi. Himahleh piansak ganhingte a geel, na khempeuh a thei Pasian pen khuamial pen pan ama ompihna khuavak le lungdamna sungah eite hong tunpih zia ding a theipa mah ahi hi. Hih leitung na kim le pamah Pasian khutma koi-ah mu na hi hiam? Tuate in ama lim le mel bangci lahkhiat uh hiam? Piangsak Pasian, ka telzawh loh laitak nangawn na pilna le na thumaanna